Bueno, hoy decidimos salir un rato a la montaña a caminar, ya que también dependemos de las actividades físicas de la montaña, como es habitual. Aquí estamos haciendo un cabito de pollo asado, un embutido, un salchichón. Aquí tengo el agua para lavarnos las manos, ya que en estos días está muy complicado con lo de la pandemia. Bueno, estamos haciendo una pequeña cocina y vamos a cocinar unos pedazos de carne para desayunar y avanzar. Siempre y cuando recuerden el perímetro de suelos en montaña deben de estar bien largos las hojas secas y estar pendiente del fuego. Y con esto del COVID pues nos ha dejado un poquito más de experiencia en muchas cosas. Así que aquí estamos listos para buen desayuno y avanzar. Tras de un entrenamiento, pero también es una parte de liberación de lo que estamos pasando todos en casa, y salir individualmente sin multitud pues nos favorece un montón. Bueno, ya casi está lista la poca cena que tenemos acá. Tenemos el pollito ya un poquito quemadito, igual las salchichas, igual el salchichón. Así que dejaremos que se dore un poquito, unos minutos más, y partiremos de aquí. Por cualquiera de esos lados haré el descenso y espero estar pronto en algún lugar de salida. No importa el lugar, pero ahí vamos a estar. Esto es lo bonito de vivir en el campo o cerca de las montañas. En cualquier momento nadie te puede detener, solo las condiciones del clima, lo que suceda al entorno, pero el resto depende de nosotros. Siempre que hagas una fogata en cualquier lugar de cualquier país, principalmente el nuestro, si es área donde hay bastante hojas secas,
Lo principal es dejarla como estaba, apagado. Pueden ver, ya lo apagué. Logré cocinar mi desayuno, pero de antemano vuelvo a dejar todo apagadito. Una vez que ya no haya nada de humo, entonces abandono el lugar y ya puedo avanzar. De lo contrario, si avanzo y no apago el fuego, como es común de mucha gente, se desata un incendio y yo quedaría atrapado en ese ángulo de fuego, muy habitual por mucha gente. Así que mi consejo es, si haces una fogata, alrededor tiene que estar bien limpio. Una vez que haces tu cena, todo, a no ser que vayas a acampar, pues entonces tienes que preparar tu fogata mejor, en mejores condiciones. Pero esta es algo rápida, algo de calentar y comer y seguir. Así como le digo, no la deje prendida, sola se apaga, pero una chispa puede avanzar y te puede cortar la vida en cualquier momento en una montaña, no importa que sea verde. El problema es tanta hoja que hay y entonces quedarías atrapado si el incendio es de grandes proporciones. Nuevamente recomiendo apagar siempre la fogata en cualquier lado que estés.